i lalo. Malo lava faafetai. Ia, o lea ua matau atu o lea e tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 2. Ia saunoa lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te tulai i le ava tele ma le migao e tatau ai e talisapaia lenei avanoa faaauro e fai ai se manatu aua le Tulafono taua, aemaise foi o le tapuaiga a si ou itumalo. Ou te taofi o lea ua maea ona e saunia le tatalo e faafetaia le agalelei o le tatou Tama i le lagi ma valaaulia Lona Agaga e fesoasoani aua le faatofalaiga a le Palemene i lenei aso. Ia, ou te manatu foi o lea ua maea ona e paelago paia ma sa aua le tapuaiga a Samoa e lua, ae faapea foi le Maota ma le malae i Tiafau nei, ia ma Samoa ua potopoto i lau saunoaga faafeiloai i le taeao ua sola, aemaise foi o nisi o sui usufono mamalu o le Palemene ua maea ona sausaunoa. Ia ma o le a le toe oo i ai se leo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tu lilia i le to ae maniti tino i pisaga e faigata tapuaiga a si ou itumalo pele Faasaleleaga 2. Ua le gata i le paia maualuga o lo o alaala ma papaaao i totonu o nuu ma afioaga o si ou itumalo, ae faapea foi i latou o lo o faafogafoga tapuai mai a atunuu e mamao, aiga, uo ma e pele. Ou te faatalofa ma ofo alofa atu i outou tulaga faalupelupeina. Susu susuga i faafeagaiga ma latou faletua, tama ma tina matutua, tapaau ma faleupolu, faletua ma tausi, saoao ma augafaapae, ae tainane le malosi o le itumalo seia oo lava i le fanau iti. Ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu, faamalo le folau i lagima, faafetai tele le tapuai. E avea foi lenei avanoa ou te toe faapai malu atu ai i le tapuaiga a si ou itumalo ona o tulaga e pei ona molimauina i luga o le ea ua tau ai lo tatou itumalo. Ou te faamalulu atu, ou te tautala foi ma le faaaloalo ma ou faamautinoa i lau tapuaiga, e leai, leai lava ni tupe a le tatou itumalo na faaaogasese pe o misi. Ou te mata'u i le Atua ma Lana faamasinoga. Mo lo outou silafia, o se aso o le vaiaso lenei o le a maua atu ai le isi vaega o le tatou seleni mo le faaauauina o le tatou poloketi. Ia, mo aiga uma e le i oo i ai le faasoa muamua, ia o lo outou avanoa lenei e faagasolo ane i le tatou ofisa e vaai le susuga i le Ofisa Sili o Pulega ma le aufaigaluega e faamatuu atu faamautu a outou oka mo le tuuina atu i faleoloa ua outou filifilia aua vaega manaomia mo atinae. Ia, ae tainane foi pili aoga a le fanau i le NUS mo le kuata 2 na tea nei. Le paia i le tatou Komiti Fono Faavae ma le aufaigaluega, faamalo le galulue, faamalo le onosai. Ia, e le o toe mamao foi ae maua se fesoasoani mo outou, ae faamalo le tapuai ma le onosai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e puupuu lava nai manatu e lagolago ai le Tulafono a le Afioga i le Minisita o Faiga Palota i ona itu e taua ai i le matau a lenei usugafono e tatau ai ona pasia ma lagolagoina. Ou te matau ua mafuli finagalo o le Maota e lagolago le Tulafono. Ia, o se itu lelei lea i le matau faafogafoga a le atunuu. E tetele lava pesega ae matua lava i le o. Malo faafetai le silasila mamao aua se manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ou tapena ou te talatalanoa atu faafaataoto i le taeao lenei e avatu ai se manatu, ae ona o le matau i le tatou taimi, ia o le a fai atu lau Faataoto lea e tasi ma sina… O le matau i ai i lenei Tulafono, e i ai le Faataoto o la e i le Tusi Paia e faatatau i le suauu. Fai mai le tala faa-Faataoto, e le mafai ona utuina le suauu lelei po o le suauu fou i se fagu pau tuai. Aua o le mea e tupu, e pa le fagu pau tuai, se i tulou. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mafaufauga lena i le vaega o le tatou Tulafono e pei ona tatou talanoaina nei. E le mafai ona tatou... E tele ia o luitau ma requirements ma suiga fou lea tatou te mananao mo le faaleleiina atoatoa o le tapenaga mo le isi faiga palota. A o lea ua manino lava i le faafofoga a le Maota ma le atunuu, ua obsolete le system, its dead end mo tatou. O le mea lena e tupu, e le mafai ona tatou tuua tatou new requirements ma suiga fou i totonu o le system lea ua obsolete, ia o le mea lena e ono oo i ai, e pa ai le tatou system tuai lea e i ai pe a taumafai e faaofi i ai new requirements ma suiga fou ia tatou te taumafai e fai, e aofia ai ma le mea lea o le faamamaina o le lola, tulaga faapena. I le matau la i ai i le folasaga manino a le Afioga i le Minisita, ia, e mafai ona faapuupuuina faapea, we have no other option, we have no choice, ae tatou, we have to use the new system. Technically speaking, it's impossible to achieve what we want using the obsolete system. In order to meet our new requirements ma suiga lea tatou te mananao e fai, pei o le faamamaina o le lola ma isi mea faapena, we have to use a new system. Ia utu le suauu fou i se fagu pau fou, ia mautinoa lea o lona lelei atoatoa mo se taimi umi. Ia, economically speaking, it's cheaper to use a new system e last for 50 years, ia nai lo le faaalu o tupe i se system ua le toe aoga. Ia, o le tulaga i le online system, o se manatu puupuu lava, ia ou te faafetai o lea ua activate lea vaega o le Tulafono, pei ona Tulafono lea sa i ai i le 2019. O le agaga foi lele i le tilotilo i ai, o lea ua faafaigofie mo nai o tatou tagata i atunuu e mamao ona resitala mai. O lea foi ua le gata ia i latou i atunuu e mamao, ae faapea foi i tatou atunuu i inei, e faafaigofie tulaga e pei ona i ai. Ia, lua, o se auala ua tatou tali atu ai, e amanaia foi nai o tatou tagata o lo o aumau i atunuu mamao e faafaigofie le latou resitala. Ia, o i foi e atagia ai le alualu i luma o le tomai ma le agavaa ua i ai i totonu o le tatou atunuu i alo ma fanau a le tatou atunuu, e pei ona tatou faalogologo i ai i le Aso Gafua ma molimauina foi tomai foi ua i ai i totonu o le tatou Ofisa o Faiga Palota, ia i latou o lo o taumafai e develop le tatou system. Ia, o le tulaga i le taimi, sa saunoa manino lava le Komesina o Faiga Palota, e amata ia Aperila pe a pasia lenei Tulafono, faamaea ia Iulai. Ia ona toe alu lea o le isi latou taamilosaga faamaea ia Oketopa. Ia, i lou la foi talitonuga, o la e lava le taimi, lava le taimi e faatamoe ma faatulaga ai latou galuega aua le faamoemoe. Ia, avea o tatou ma taitai o le atunuu, we must have faith. E le mafai ona tatou faamasinoina le lumanai, e tatau ona tatou savavali ma le faatuatua. E i ai le tala fai mai a o agai atu le fanauga a Isaraelu ma le atolaau o le feagaiga, fai mai na tau atu i le vai foi lea o Ioritana. O le folafolaga a le Atua, e latou te sopoia le vai lea o Ioritana i luga o le eleele matutu. I le faamatalaga a le Tusitala na tusia le tala, fai mai e le i mafai ona vaeluaina le vai, seiavagana lava ua papai ma susu vae o le fanauga a Isaraelu. O le mea lena na ala ai ona mafua ona… E tau faapena se lagona, e le mafai ona tatou iloa le lelei ma isi foi mea i tua atu o le pe a tatou le laalaa i luma ma tatou agai i luma. O a foi tulaga ou te iloa lava ma ou talitonu ma faatuatua i le Atua, ua tapena le Ofisa o Faiga Palota ma le Komesina i mea uma lava e ono tulai mai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai manatu na aua le Tulafono. Pau lava lea o nai fesili mo le Tulafono, pe o le a faaaoga ai le tatou SNBH foi lea i le tatou network system i le tatou system lea. O le vaai foi lele agai i ai o le faigofie ona monitor ma control incoming and outgoing traffic foi lea ina ia mafai ona puipuia. A faaopoopo la i ai ma se isi firewall malosi a le tatou Ofisa ua uma le popole foi o le Maota nei aemaise o le tatou atunuu. Ia, ae le gata i lea, o se backup foi lele o le tatou system, right alongside i le tatou galuega lea, ina ia offline pe down foi le system pe pe foi le internet i se taimi, a o la e lava e mafai ona faagaoioi le tatou system offline ina ia mafai ona aua ne i i ai se to'a. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se manatu puupuu lea o lenei sui usufono aua si ou itumalo. Faafetai tele mo le matou avanoa. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai mo le saunoaga a le sui usufono mamalu, aemaise foi o le faamoemoe o le tatou Tulafono Tau Faaofi, aemaise foi le agai i luma o le faagasologa o le tatou Tulafono o lo o taumafai nei e talanoaina. Faafetai mo lou sao. Ia na o se fesoasoani i le sui usufono ona o lea ua faaaoga le taimi aua nisi o faafitauli o le itumalo. Ia o lau lava fautuaga i le sui usufono mamalu, toaga e afio i le itumalo e talanoa i ai i tulaga faapea. E leai lava se mea o oulua ma le mafuta ma le itumalo pe a o i ai ni faafitauli i totonu o le itumalo. A o totonu o le tatou Maota Fono, ia ua outou silafia o lo o i ai lava mataupu taua ma mataupu aoga e agai i ai le tatou fonotaga. Ia o lau lena fesoasoani i le sui usufono mamalu, aua leaga o taua sosoo i Savaii, ia e faapena le uiga o le fesoasoani faale-uso.